Pasian kammal mun nih sim ni. Mate a lian 11 a neu 28, 29, a masa in a tuang sim phot ning ei. Mate lian 11, a neu 28, 29, 30 ciang. Nasemin van gik bua-in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Keima hakkol zamin kisuan unla, ka kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Bang hang hiam cih leh note kong suat ding hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi, ci-in a genkhia hi. I Topa Jesu kammal ngiat hi ei. Note kong suat ding van pen a zang hi. Tawldamna a zang, hakkol a nuam mahmah van kong suan hi, ci mawk ai ve Topan. Halleluiah. No mawhna hakkol khempeuh teng, no zuih zawh lohna mawhna hakkol khempeuh teng lakhia in ah singlamteh tungah Kolose a lian 2:14 tawh kilhcipin ka beisak a, note tungah tun a nuam mahmah ding van kong suan hi, ci ciangin ah tuni pen tawldamna hi ngiat ai ve. Halleluiah. Tawldamna ci uh le. Halleluiah. Topan nang tungah tawldamna, lungsim tawldamna ci uh le. Pumpi tawldamna, muhna tawldamna, zakna tawldamna. Halleluiah. Khat veivei i ngaihsutna khawng zong tawldam lo thei hi. Pumpi gim bel off day la lecin kikhawl thei hi. Ahi hang lungsim gimna pen off day hanga kingah lo hi. Lupna pi khatsa na hanga i lungsim tawldam thei tuan lo, phisian zo lo hi. Pasian in tua tawldamna tunin hong pia ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah leuleu vua le guai. Kumpi Nihnate a lian 6. A neu 15 pan. Pasian mipa nasempa zingsang tho baih-in a paikhiat ciangin, en in, khuapi kimkotah sakolte le lengte tawh galkap na om hi. Tua ciangin nasempa in, "Ala, Topa, bang cih ding i hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Kihta kei in, bang hang hiam cih leh amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi," a ci hi. "Ala, Topa, bang cih ding i hi hiam?" hi mawk hi. "Lau kei in, amaute tawh a omte sangin eite tawh a om tamzaw hi." I pulakna kammal Topan thupha a piaksa hi. Tuzan in ah galte tungah kim le pal, muh theih gal, muh theih loh gal, gal tuamtuam tampi takte lakah tawldam taka ei lamah hong koppa hangin ah nelna ngiat tawh a gualzo dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian sathau nilhna ngahte pen hanciam kei a gualzo hi lo in ah tawldam hi tiat a gualzawhna hi. Amen. Tua tawldamna nelna Topan hong pia ta hen. Khatvei khut lamto vua le guai. Topa aw, lungsim tawldamna hong pia in, thumvei ci vua le. Lungsim tawldamna hong pia in. Topa aw, lungsim tawldamna hong pia in. Khutbetna tawh kipsak ziahziah vua le guai. Topa aw, muhna le zakna tawldamna hong pia in ci lai na, i muhna le i zakna in zong hong gimsak thei ahi ve. Ai na, i phone khawngah zong i lungdam nading sang i heh nading tam thei ahi ve. Tua cianga nisim lungsim galdona hi den kei cianga na muhna le na zakna zong a tawldam ding thupi hi. Amen. Negative lam bekbek en leng kigim hi. A hoih lam en ziau leng i tawldam hi. Amen. Topa aw, ka muhna le ka zakna zong hong tawlramsak in. Khut lamto phot vo. Thum vei ci ngeungeu ding, na en to vo. Kei et kul se lo. Tunglam en to. Khat, nih, thum. Topa aw, ka muhna le ka zakna hong tawlramsak in. Topa aw, ka muhna le ka zakna hong tawlramsak in. Topa aw, ka muhna le ka zakna hong tawlramsak. Khutbetna Topa pe ziahziah ni. Tuni in tua tawlramna Topan nelna ngiat tawh a ngah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Zan ah a si a sa khempeuh, a sin a lung a gilpi, a taksa khempeuh, a hihna khempeuh a muat dikdek, a guh kia a om sitset khit, guhsia kia a om cianga a vangliatna a khauh zaw Elisha. Aina, tua tawh i thugen khum hi ve hang maw? Hei, mihing lampang pan khempeuh bei, a khuak teng muat, a sin teng muat, a lungtang teng muat, a khe teng, a sa taksa teng, a hihna khempeuh teng muat a, a guh kia bek a om. Nelna a ngah mahmah, a guh kia a hianga a sukkhak peuhpeuh a ding leklek thei ta. Nelna, sathau nilhna, anoint teng a ngah mahmah Elisha i gualzawhna tawh tunin tha la ding hanga, nang zong Topan tua mah tawh kim le pam, muh theih gal, muh theih loh gal, muhna galdona, lungsim galdona, kampauna tawh galdona, zakna tawh galdona khempeuh tawlram taka hakkol nuam tawh gualzo ngiat ding hang e guai. Halleluiah. Kei Topan tu laitak tua dan tawh tha hong guan. Mi zong a heh a hoih lam et det kei khawng i tawlram mahmah le lai ve. Aina, hei, tua mah tua tawlramna ngah ngiat ding hiang ei guai. Amen. Halleluiah. Elisha Pasian vangliatna tawh kidim ahih maninah amah hanga gualzawhna lianpi khat piang hi cih tuzan inah, tusun inah, tuzan ci dia, tusun ci ken na niu zong tel haksa kei veng e. Tuzan ci ni ei. Dena nitak kikhop hi cianga nitang veva paito vuvu mawk hi cianga ni le nai zong kituat thei lo mai ve. Nai kua dong peuh nitang veva mai aih cianga vai kihawm thei lo. Tua ahih maninah kum hei nihnate a lian 6 sung i et tak cianginah hih lai munah Elisha i Syria mite tunga Pasian i vangliatna tawh gualzawhna tangthu kimu thei ahih maninah hih tungtawninah gualzawhna tuzanin la ni cih kicial phapha hang ei. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Amen. Syria mite le Israel mite cinah i Lai Siangtho inah na na gen hi. Hih lai-ah Syria mite le Israel mite a cih tak cianginah en banga ngaihsun pah ding hiam cihleh Syria gam khawng et teutau ding hi loinah Israelte a cih takte zong hua Israel gam et teutau ding hi nawn loinah piangthakte le i gal tuamtuam tampi takte tunga gualzawhna, leitunga gal tam mahmah hi ve. Aina, tua Paul in zong nisimin gal do ka hi hi a cih cianginah thauvui thautang a tawi, namsau a tawi hi zenzen lai zang lo hi. Kote do pen a kimu thei galte hi loinah a kimu thei lo huih lakate a do ka hi uh hi ci mawk ahih cianga tunin tua galte tung gualzawhna nisimah i ngah det ding a thupi hi mawk hi mate guai. Tua dinah Topan thupha hong pia lai ta hen. Halleluiah. Syria mite le Israel mite pen kido, kido den, kido den, kido den kei cianga Syria mite inah Israel mite pen khatvei beek zo ngei lo hi ci hi. Bang hanga Israel mite Syria mite in zo ngei lo hiam cihleh a galkapte uh Syria mite, Israel mite a galkapte uh hoih lua, a thaute uh hoih lua, a galkapte picing thei lua, letletnet hoih lua, namsau hoih lua cih lam hi loinah Israel mite sungah thungen den Pasian mi sathau nilhna a ngah Elisha om ahih manin zo lo hi Lai Siangtho in ci hi. Halleluiah. I pawlpi thanem hang ei, i innkuan thanem hang ei, i kicihcihte sam hang thungen i om laiteng khamuanna om zaw deuh hi. Amen. Thungen a, thungen nangawn i om nawn lohte bel a man taktak hi ta. Tua bel lawmte crusade bawl dinga kisam. Sia ko khua crusade hong bawl dih o, a cih leh thu na ngenngen phot dih vo, a cih leh thu ka ngetnget tak un nang kisam kente, a cih dan. An nek thunget zong a kingen nawn hi kei. Keu vang lak leng an nek thunget zong i kham khit teh kiphawk pan hi. Meh lim pian le la ngen man lo. Lim pha kei le la nget tak sa lo. Hoi. Mawk zeze. Syria mite in Israel mite a zawhzawh lohna pen Israel mite lakah Pasian mi khat om hi ci ve aw. Piangthak 30 om hi, tuni-a antang zahzah om hi zong ci khol kei ve. A taktak a sit khat om ahih cianga kizo hi le lai ve. Amen. Antang 50 bang i phak ngeingai lakah a sit mahmah khat khawng om leng a kigualzo ziau ding. Isaiah 58 sungah kote in antang napi in bang hangin hong kiphawk kha lo ahi hiam ci-in gilkial lawsa ciah pawlkhat om ahi ve. Sawn, sawn. A yang phamawh kei. Ei an, ei a ne phiphette sang amau tangaihte hoih zaw hi lai ve. Halleluiah. Tua leh kido den, kido den kei cianga Syria mite in meeting hong nei uh. Tuni bel Israel kumpipa in pen hong zo den kei takteh a tuam khat in ah committee khat nei ni in ah ci-in ah innkhan teng khempeuh khak, kulh khongpuate khat bang duty koih, online khempeuh a veka khak khin. Wifi khong zong hong lo, internet khempeuh khak. Mau teng mei zong sumit. Kikum. Syria kumpipa in, ngai un. Bang hangin ah Israel mite zo thei lo i hi hiam? I panmun ding teng khempeuh ah amau hong pang den kei tak ciang ngai un. Tuni-in ah Israel mite lamah a pangsim mipa ei teng lakah thauhlan zi khat om ding hi. Gen un, a cih leh galkap nautang teng patau lua la om lo uh. Nang gen ve. Dih zen kei ka hih lai zang lo ken theih loh pi. Nang khat vei message na puak ngel ve. Puak dihdih kha nge ci-in ah kumpipa in, ka lupna tungah ka lawmnu tawh ka kiho sim nangawn uh Israel kumpipa in thei hi ci ta ve. Amah a lamdang veve dan. Tun hia tengah, hia Sakmual lam pan pawlkhat hong paisuk unla, hih khang lam panin ah pawlkhat paito dingin, hei, Melbourne lam panin ah li khawng hong kuan phei unla cih bangah a kikup kei teng pen Elisha in a lupna tung pana a veka thei lian, phone om cih bang hi lo. Kumpipa kiang, zingsang nai 6 le langin hong pai sawm uh in ah, Melbourne lam pan li hong pai in cin, Khuakhung lam pan sagih hong tuaksuk in ah, hih lam pan pawlkhat hong kahto in ci ei. Thei o. Kumpipa in, hua lai, hua lai, pang o, pang o ci-in gate bawl den kei ahih cianga zo ngei lo hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua leh Syria kumpipa lam heh lo tai cianga a vekvua ding ci ta. Dingsak, galkap teng ci ding siset. Na bil uh len. Vekvua bil uh len. Na khe dong uh khal lo na, na to long. Gen. Israel mipa lamah, kumpipa lamah a pangsim eite lakah khat om ding hi hang. Ka lawmnu tawh thopuan sung nangawn a ka kiho sim nangawn uh kumpipa in thei mawk hi. I kikup sim khinkhian teng thei hi, gen un, a cih kei leh kuamah lah om lo ahih cianga a tawpna takteh a vekvua tusak a ve. Tu ci leuleu. Ban dot phei ding cia kumpipa heh lo cia a dot phei sawm leh tangvalno khat hong dingto mekmek in, kumpipa, na cihnop dan hih dan ahi na, a cih leh, gen in, a cih leh lau lote tu kik. Tua takte hong dingto leuleu, ci-in hih lam pana khat hong ding. Tua pa min bel Pau a hi tuak ahi ve. Pau a hong dingto in ah, kumpipa, bang na zo mah de. Na lupna khana na lawmnu tawh na kiho sim nangawn, i meeting sim khempeuh teng Israel gama a om Pasian sathau nilhna a ngah Elisha in a veka thei hi ven. Aman thei hi ven. A thei ve. Thei ven, ci. Tua leh kumpipa in ah singhawi in a phungtun a cih dan a, tua mipa omna va thei in, ci ta. A cih takteh i khanglui paunak hong tung ta, singhawi in a phungtun a cih dan a, sakol hoih penpen khat tawh, amah zong namsau tawh, galkap uniform teng khat tawh va tai, va thauh lan zi, koi a om hiam hih Elisha omna koi lai hiam ci a va thauh kawikawi leh hong thei ta, Dothan ah a nasempa tawh om hi cih thei ta. Hong ciah kik. Kumpipa, na cidam ta hen, na khansau ta hen, na kumpi gam kip hen. Na mission bang ci ci. Dothan ah a nasempa tawh om ei, a cih leh, pai, ci-in mihing khat bekbek a man ding pen Galkap nih khong paisuksak phelphel lele a lem le lai ve. Khat man lel ding pen. Ai na, thauvui thautang pua zong namsau pua zong hi khol lo ai ve. Pasian mi ahi bek le nina amah pen letnet lamah keng hi lo. Ai anga a vang khat lau veve ai cianga khe galkap, leng galkap, sakol galkap a 10,000 a kuansak mawk ai ve. Pasian mi taktakte bel hong kigal gen sia taktak hang kimaitang muh leng lau pian veve uh ai ve. Hong gal gen sia tu bang khol lo in a kimu leng a mi tu sat kei sa. Cih sang hang a mah si. Kithei hi ven. Hoi. Pasian mi taktak paman ding bel tangval no nih khong pai le ahi lo lai hanga lau pian hi ta ai ve. Galkapte hong pai ta. Pai Dothan pen a zangkuam sung teng hi na ci pong dih ni ai. Nawm in. Zana pai. Mual tung tengah amau um zihziah galkap. Lomtang tengin bawk nih, bawk thum, bawk li, bawk nga, bawk sagih le a lang zong om. Um zihziah. Khuavak teh vasano laka la suk leng ding, bumek suk lian ding cia khuavak ngaka a vek ua um zihziah na, a bawk uh tawh, a san uh tawh, a vek ua namsau tawh ding lipliap. Khuavak ngak, khuavak teh man suk leng ding a ci. Tua le i Lai Siangtho simna tun tung ta. Pasian mipa nasempa zingsang tho baih a, cih pha lian ai ve. Lai Siangtho sungah tho hak a om ngei lo ka cihna deuh. Nai 10 in ka muih lian luan a tho hi cih hong kimu pha lo ai ve. Ei numei, ei numeite bel nai 10 khawng a lu le tawp khawng nai lo. A nik a ngawng a kivial zaw lai. Nak zo loin sikha in hong meng hoh ci lem zen ah. Sikha hi lo, hoihtak lum khinkhian. Bangmah sikha om kei. Zingsang tho baih a hi phot ei guai. Halleluiah. Lai Siangtho sungah tho hak a om ngei lo, tho baih a, Abraham tho baih a, Mosi tho baih in, Gideon tho baih a, Joshua tho baih in, mi lawhcing khempeuh tho baih a hiamtang. Mi tho baih khat peuhmah khat lam khat lam hong suakta ding hei na ciamteh uh. Amen. Amen. Tho baih a hong tho. Ei khanglui inn dan dinga tuat kai ve, i kham lam khawng na, na mitkhau na taisak leu cin. Innka kidawh phei ai cianga inn sung inn lim tawte innka ei a kham lam inn tua dan ai. Nasem pang tho phei a khang mulong pia a mitnai khawng hong siak phei na. Cin innka hong kizial phei kei le khuavak milhmilh a khuadak le galkap khat ding ceca. Kua le a mukhial kai maw le galkap khat ua ding ceca Syria galkapte zahna na om. A et phei leuleu a pam a khat ding leuleu. Leuleu ding leuleu. A et le a veka galkapte zahna na ding inah tua teng khempeuh khuavakte mu ta. A laisai cin la cihna ding hi lam en le gal hi lam en le gal a etna khempeuh gal lungdam nading teci pan nading mahmah om lo a veka gal vive. Topa hoih hi thum vei dingte pawl om lo. Gal vive. La bangci peuhmah ding. Hih teng pen kei khuak phi, kei khuak tawh phi sian zo kei ning. Kei pilna tawh kingah lo, thatang tawh kingah nawn lo. Bangci, ka Topa phong ning ci ai ve guai. Amen. Na leitung mit tawh na et khempeuh pen, ute naute, gal vive hi zaw hi a tamzaw 99%. I phone zakte zong a tamzaw lungdam nading sang heh nading tamzaw, message-te zong heh nading tamzaw mai. Kiho le hang zong a tawm laitakte mi khat kigensia mai. Tua mi gensia zong pan phot leng a nopna tan khat om. Na kidop kei leh lawmte niangtui bang kitaih phapha. Gal vive tawh hi in, a man bangci, ka Topa phong ning. Halleluiah. Ute naute, leitung hi gal tamna mun hi, Topa phong ning cihna mun a gualzawhna om hi. Gal om lopi gualzo cih bang om thei lo hi. Lupna tungah gualzo cih bang om thei lo hi. Ha dawtdawt in tangsia salsal in hamham in gualzo cih bang om thei lo hi. Gualzawhna i cih pen gal omna mun a gualzawhna a mai ve. Natna mun a damna, gensiatna mun a pahtawina. Halleluiah. Halleluiah. Zawnna le hauna na mai-ah om hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Tua ciangah tua galte kawmkal lakah ka Topa phong ning ci. Tun Israel mite i bat lohna khat om leuleu. Israel mite a pen a tangthu hi a i et takteh a Pasian nasemte uh, a siampite uh, a kamsangte uh pen zahtak ciang bek hi lo, a kihtat mahmah kihta mawk uh ai ve. A humpi sang kihtat a, kihtat a ciu a li ngai ve. Ei bel tua dan hi pha lo. Luseite zong zu ne veve lakah ei min zong ne, amau zong ne napi in, a ne veve lakah ei mite hai pha deuh hi ve. Zu ne veve Aizawl khawngah Luseite khawng zu khampih khawng en lehang a siate uh tawh kituak lian leh ui bang hileh a mei uh khup lianin phungdang beh la tai pah khiankhian uh in gel lian uh in a dai lian uh in a ei bel i siate tawh kituak lian sia sumna puana beh ci mai na. Ng tai ve. Sia 1000 khawng na nei pak na beh ci mai. Tua hanga Israel mite pen Pasian a kihtatna hang uh amau zong thupha hon khat hi lai-ah a nasemte tungtawn amau lak kai ve. Aizawl khawng bang tun bel city bus kici ta in a, zan lamah bel khuapi liana sim nai loin thawng bus kici in, tua thawng bus tungte tuang khuasung tuang lehang pen amau i va lut phei lat lian nak leh u ham khat, pute khat, a ham khat maw, pastor khat a lut phei nak leh nungak tangval note ding litlit le luai ve. Ei pawl tua bang om dek lo. Kei tu na lo maw, ong neh kei ve. Ci ka kai na. Amah a Pasian nasemte pen zahtak bek hi lo, kihtak hi maw kai ve. Elisa nasempa ong pai phei, a topa pen kihta cihtakah Elisa pen kihta, la zahtak, la it ahih cianga phong ngam lo, gal a tam lua, pholh loh phamawh hi ta, neh phei ta. A la panpan ai ve Lai Siangtho simna. Amen. A la Topa bang cih ding ci lian a va pholh le Topa bang bang hi a. Nasempa zong pa va mah na hi leuleu ina bang hi a pa va. Ci le na pa va zong lau luai cianga ong pai le Topa gal tam lua, tam lua. Ci le bang tam lua hi a. Bang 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 ci le nasem Elisa zong ong pusuak in bang hi a pa va nang lau kei ci a pusuak phei le gal bekbek, gal bekbek, Syria galkapte hia lai-ah a lum a tei tawh na om sisia na ding phingpheng. Hua lai hua lai a cin a lungkhamna a gal teng khempeuh a Topa lak kawikawi ai ve. A lah takte Elisa in zong mu. Mit nih mah na nei, a nasempan zong nei, a neih zau kikim ahih cianga muhna zong kikim hi phot ai ve. Gal vive mu. Muhna a kikim hang tua lai munah dinmun hong kivak nawn lo. Halleluiah. Elisa in bang ci, a mawtaw lawm cih nading thei hiau kha ngei. Suahtaktakna i tai kul mai lo dia ci lo ai ve. Hih lai-a galkap na muhte sangin eite gel lama hong omte tamzaw hi, ci pah lian ai ve. Halleluiah. A nasempa a kha mit kihong nai lo, sathau nilhna ngah nai lo ahih cianga a bang eite gel bek hi ve le. A kualte tamzaw na ci, eite gel bek hi ve. Hi lo, pa va tua dan hi lo. Hua lai-a galkap na muhte sangin ah eite gel lamah a omte tamzaw a cihteh Elisa in pen a kha mit amah kihong khin ahih cianga tua gal a muh khit takteh galte nungah vantung galkap a ding zihziah aman kha sathau nilhna ngah pan mu. Gal zong mu thei, pawl zong mu thei. Ahi hanga mit kihong nai lo pan bel gal bek mu thei in pawl mu thei lo. A negative bek mu thei, a khawng mian mu thei lo, a sia lam bek mu thei, a hoih lam mu thei nai lo, kha mit kihong nai lo pan. A eite gel bek hi ve le. Na thei kei ve taw. Eite gel lamah hua lai-ate a tamna, tam mah, hua lai-ate na muh sang eite gel lamah a om vantung mite amah a kha mit kihong khin ahih ciang ding zihziah Elisa in mu ai ve. Late 37, tang 7na, Topa a zahtakte kimah vantung mite in giahphual satin cing hi, ci ve. Halleluiah! Gal tampi na nei hang, haksatna tampi tak om hang, i nungah ei lam hong kopta tamzaw hi, hatzaw hi, cih na theih ding kisam hi. Tua pen sathau nilhte mit kihongte muh theih upna ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Lau kei a ve, hua lai-a galte hi lo hiam? Hi kei, eite gel lamah a omte tawh mit kihongsa, sathau nilhna a ngahsa pan pawl a muh, gal a muh khit takteh a nunga vantungmi pawl amau lamah a kopte zong mu thei. Ka deihna ah hih lai-a mit kihong nai lo a nasem pan a mit kihong nai lo ahih cianga gal bek mu thei in pawl mu thei lo. Topan tuzan in ah na kha mit hong honsak ta hen. Na muhna sathau hong nilhsak ta hen. Na zakna le na lungsimte Topan sathau hong nilhsak ta hen. Halleluiah. Hih lai-a pa bel gal bekbek mu den ahih teh laupi a lau den kei ahi ve. Ute naute, a sia lam bekbek na et a, a hoih lo lam bekbek na ngaihsutsut leh kua gim ding? I ngaihsut i ette gim loin ei a ngaihsunte kigim ahi ve. Topa Jesu gen tu ahi ve. Tawlramna hong pia ning. Amen. Amen. Tua cianga gal bek mu thei ahih cianga a mit kihong nai lo. Mi a sia lam bekbek a ngaihsunsun den keite na en en lecin sathau nilhna a ngah nai lo, Topa bikkhakna a ngah nai lote na hi gige. Mi khatpeuh na et ciangin ah a hoih lam bek a en ziau tawlramna a ngah dingin ah Topan thupha pia ta hen. Amen. La kisak le zong siam ei, Topa thupha hi ei tawh khawl ziau ding. La a siam hang tawh na paite gimpi a gim ta na hi. Kei bang ka hih leh a mel a hoih hang cih dan. Ahi hang lam na pai nak le bel a nisim a na gimna kigimna kibehlap den kei ve. Tua ciangah tuni-in ah muhna a hoih lam bekbek etna tawh Topan gualzawhna hong pia ta hen. Amen. A diakdiakin ah khangnote, khangno lai na hih manun ah tu lian laitakin ah tua kisin lecin tu zawh kum khatte na nuntakna hong kilamdang ding hi. Mi khat na takte a kang lam en ziau inla a vom lam nang en kei lecin nang na muh banga Topan hong piangsak ding hi. Amen. Muh banga a piang tampi tak om ahi ve. Abraham zong thupha a piak ding takte thupha hong pia ning ei a cih sangin khuadak o, na muhna tantan a muhna tawh kizui-a kipia ahi ve. Jacob zong a pu Laban sanga tuu hong hau zaw ta. A pu kianga gancin thalawh hi napi in aman tuu hau zaw ta ahih cianga a pu Laban in zong haza ahih cianga Jacob aw, thu khat suai ni in ah tuu a gial teng khempeuh nang a ding, a gial lo teng kei a ding ci. Tuu gial ngei lo ahih cianga Jacob in ngah nawn lo ding cihna ahi ve. Tuu a gial teng nang a ding, a gial lo teng kei a ding a pu in ci. Hi ta ve ci. Jacob Topa aw na za ahih cianga a tuucinna ciangkhut pen na gialsak bilbial in ah tuute in nitak siala tui a nekna nak lianah a ciangkhut gial koih. Tuu khempeuh, keel khempeuh in tua ciangkhut gial mu ahih cianga a mu khempeuh gial mang khin. Muhna tawh thupha hi mawk ahi ve. Halleluiah. Lot aw, nunghei ken, nunghei en ahih cianga cikhuam suak tu dong khawl din, khawl tu dong a khawl suak ahi ve. Tua ahih cianga ute naute, a hoih lam a en dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Mit tawlramna Topan hong pia ta hen. Halleluiah. Mit kihong nai lo pan gal bek en den, nak gim mahmah, lau den kei, heh den kei, kiheihei lupna tungah heh dak khawngkhawng kei, mi tuattuat. Ahi hanga mit kihongsa pan gal bel mu thei napi in ama lamah a kop thei ding pawl mu ahih cianga amah tawlram cihtaka tawlramna ngah mawk ahi ve. Ute naute, i muhna le i zakna, ngaihsutnate Topan tawlramna tawh hong gualzosak ta hen. Amen. Eite gel bek hi vele, eite gel bek hi khang, galkap tampi tak ei lamah hong kopte tamzaw hi ci den kei ta leh mit kihong nai lo photphot hi mawk ahih cianga Elisha zong a heng suak in ah, pai dia lawm, lau den kei mawk ci-in ah thu ngen dih ni ci-in. Mit kihong nai lo pa a dinga mit kihongsa pa in ah thu ngetsak in. Topa, hih pa lau den kei in a mit kihong thei kei in ah thu khempeuh a sia lam vive in ngaihsun den kei in, a hoih lo lam bekbek ngaihsun den in ah, a lungsim man kei in ah, a mit honsak o a cih lian leh a kha mit hong kihong lian in ah, hong kimu taktakte Syria galkapte ding zihziah bel mu veve in, a hiang tuate nungah vantung galkap a ding zihziah mu thei ta ahih cianga, gal a mu hang pawl mu thei ta ahih cianga lau nawn lo hi mawk ahi ve. Mit kihongte in gal zong a muh mah bangin pawl mu thei ahih manin ah amah gualzawhna man hi. Halleluiah. A mit hong kihong ta ahih cianga, cin hong ngap lo leuleu ahih cianga, Topa, vat pah dia Topa. Lawm tua bang hi pahpah sam lo ve. Numei gualzawh lo ding e. Numei gual zawh kici a ve tuate pawl. Dona i Zo ta ding ta teu ta dona tua bang hi mawhmawh lo ve. Tua bang phangphang ding hi lo. Aina na ngap ta teu ta zong ina tua dan ding lo. Amah a galkapte tam lo ta, aman mu a pawl lam mu ta i ca Topa ka va pha da de da Topa sai ca lo. Tua bang hi sai lo pa wa tua bang thei lo. Numei gual zawh saisai lo ding. Tua a cih lian le galkapte hong pai ta. Mualtung pana galkapte hong tuaksuk ta. Hih lamate, hih lamate, hih lamate hong tuaksuk ta. Hia putu gel maw man ding cin hong paisuk lian uh leh a kituaka galkapte hong pai liapliap, hong pai liapliap pen a kiang hong tun dektakteh Elisha in ah thu ngen leuleu. Topa, hih lai-a kei hong man ding teng khempeuh a mit uh tawsak o, ci leuleu. Khat a vak nadinga thu ngen, khat a tawt nadinga thu ngen. A nget peuhpeuh piang hi mawk a ve mah. En uih ting ngah khim limlim ahih cianga a cih peuhpeuh piang. Amen. Ei pawl cina khong thu ngetsak leng a dam cih thadah lawh zaw thei. Amen pia leng peuh na si mai. Amah bel a pulak bangbang piang. Vaksak o, vak tawsak o. Ci lian ahih cianga lawmte, ai ci pai lawm a man dinga a bawk tawh, a namsau tawh, a teipi tawh a pai kim lai pen, ai ci kim lai pen a mit uh taw lian. Ei, nang mial peuhmah ve. Ka mit hong ziazia inah, ka nuainuai le ka khitui hong luangluang in, tuate hong san kei inah, tun ni thum phata, tun a ni lina hin mu nawn kei veng aw, cih dan hi le bel khi khat ai ve. A tua hi lo, a hak lemlam kim lai. Ei, nak nop kei mahmah ve. Na lo in a hang mu lo hi se. Tang thei lo. Namsaute om ta le, teipi om ta le, lum om ta le, bawk om ta le, san om ta le, pilna om ta le, kitang thei lo. Bang hang? Taw hi phot ai ve. Mu nawn lo hi ta. I pil i siam hanga i kha mit a kihon kei nak le dong khol ai ve. Dainamu le dainamai om inah. Dainamu i cih pen a tang hi, nuntakna a pia hi, tua i thugengennate dainamu hi pai inah. Dainamai i cih pen bom hi inah. I pilna khawng dainamu lamah i zat theih kei le bel dainamai hi in, tua nang pilna pen gih pia gih kai ve. Vaisa lo. A bawk om ta le, a liangko lam om ta le, a za khawng uh lian kei ta le, a tiulawni khawng a bang khawng sang kei dih le, a ziacian khawng nei kei ta le, mit kihong lo photphot pen ei, tang thei kei veng e. A cih la vek ua um teh kei cianga tua le hih lamate la tang thei lo. Thangdei piangnote lam bang na ci vua. Ko zong ahi ci ciang mah hi ung ei, kitang thei kei kei ei. A vek vua khawl kei. Hih lamah a bupa uh om ahih cianga, bupa, nang a bawk sagih naite nang na mu zaw deuh hia? Bu tawh khua kimu hi kei ei, mit tawh kimu hi ei. A bawk khawng i neih kei hang tang thei kikeuh kha ngei. Nak lungkha muai hi ve. Tua le Elisha in ah a lawm, tua galte kiangah, lawmte, a ci le, hoi, na pau dan nang khua muh tuak kakkak si cia, i mu mah kei a tawh lo hi ven. Halleluiah. Nelna ngah le ngah lo hong kilamdang mahmah ta. Mitvang le mitvang lote nuntakna hong kidei ta. Pawlpi khut khat sungah zong kiom, innkuan khat sungah zong kiom, khut zong kilam thei tek. Ahi hang nelna ngah le ngah lote i dinmun kibang lo, lawhcin dan kibang lo, mi muh dan kibang lo, tawlram dan kibang lo. Tua ciangah tutung i thubulphuh pen, tukum i thubulphuh pen a nak thupi lua. Hih tawh gualzawhna Topan zong i pawlpi zong sathau hong nilh ngiat ding hi. Mimal zong Topan sathau hong nilh ta hen. Kei a genpa mahmah zong Topan tua nelna thak tawh hong ciahsak ding hi. Halleluiah. Tua hi mawk ai ve. Nelna ngah lo pa ahih leh bel gal bek mu den kei. Nelna ngah pa ahih leh gal zong mu veve. Ahi hang pawl mu thei. Piangthak taktakte heh thei lo cih bang dan hi sam lo ve. Heh thei mah, ahi hang heh lo thei. Heh mahmah in, ahi hang heh ding kilawmsa lo ahih ciangah heh lo kei in, ahi hang a heh lo bangah om thei. Heh thei nawn lo bel hankhuk sung na tun ciang hi nah. Tua masiah bel pulpit tung khong i dian kawmkawm ah zong a kiheh thei hi nah. Mi lu tung khut in ah kawmkawm kha zong vaila sawng a lut man lai hi nah. Mata sia. Khat veve ki-apna khong i sapte hong en lela loi mai khong tawh kideng phei nuam kei ta. Ka lawmte khat tawh a piangthak tung khat a thakol mahmah khat hi na. Gospel ka pai uh leh ka khuagei uh a khuapi khuagei vengte kia ka pai uh leh ki-apna ka sap leh kuamah hong pai lo. Khuaveng ka hih ciang uh a kitel lua ka hih ciang uh a i zu nekneknate cia lawmte in hong um mel lo ahih ciang a hong pai un. Jesu kiangah cin ki-apna ka sap lala leh kuamah hong pai lo. Ka lawmpa ka gei a ding ven hong heh mawk. Lau na hi uh maw, hong pai phei tentan ve uh a ci kai maw. A ban ziau. A deihsak lua e. Hong kihta ne uh maw. Heh thei nawn lo i cih bel tua ciang hankhuk sung ciang leh rapture khong hong tun takte kha pumpi suak leh te tuate bel heh thei nawn lo uh mi ci heh lo thei. Nel na ngah taktakte pen a kam na sawk zongah hong pet lo ding cih bel hi sam kei e guai. Heh mahmah a hiang heh lo banga cil lum tawh ka lung bel kim het lo ve a hiangah bel Topa min tawh bel vat teta. Tua nel na ngai ve. Elisa in gal a mu lo hi lo, gal mu mah, pawl zong mu. Mit kihong lo pan gal bekbek mu, pawl mu thei lo. Mi a hoih lo lam bekbek i ngaihsutsut a i etet leh kigim mahmah, i kha keu, i taksa keu, i lungsim keu, i pumpi nangawn keu. Tui nangawn na ne zongah lim nawn lo, sa na ne zongah lim nawn lo. A hiangin a hoih bekbek en dingin na kithawi takteh na khangno suak ding. Halleluiah. Tui nangawn i nekte lim ding hi mawk hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Bangci guai no na mu hia? Mu mahmah kha ngei. No a bu zaw deuh mu lo maw? Mit tawh kimu hi ei. Tua bawkte kizang thei kei ei. Cawi pek ua, okay. Paunak 21:31 hong tangtung ta. Sakolte le a lengte a baihsan kikoih a, galzawhna pen Topa hang hi zaw hi. A teipi khawng a namsau khawng om ta le a mit uh tawite tang thei lo hi mawk ei ve. Elisa dingah bel baih mahmah ve hi lai-ah. Tuga khat tawh khat vei tek sat keuhkeuh phei le dong a kingai hin. A napsiakin a tal khawng tungah tat phei le dong a kingai ta. A taw hin a tang thei nawn lo hi mawk ei cianga. Aina a taw khat vei ta sui phei zongah a kingai hin. Aia, sathau nilh na ngah pa bel Zotang cih banga tua banga mawk gualzawhte hi lo leuleu. Amen. Na mat nop mi pau. Hi a kikhak thei nai lam khawng khat a. Na mat nop mi pau a omna kong hilh hiam a cih takteh. Zong kei hi leng ka mit tawh tai takteh. Cian ni ngei guai kei ka mit zong tawh tai ngei a ci ding ka sak leh a gil lo veve mit tawh vang lak zong. Ong hilh, ong hilh, ong mat nuam uh ngei ci veve. Mu het lo na piu ina. Tua leh Elisa in zong, hih lamah hong pai vuo, ci-a sam ta. Lawmte a mit tawi cianga tang thei mahmah lo, na mawk pai nai kei uh hiah ka nung hong len uh cin. Puankang siksio deuh khat a mai na pai un cih zong a kingah hi lo. A mial hi loin a taw hi mawk ahih cianga. Na khawl a lawm. Zong nang koi lam na hia? Hih lamah. Hi mawk ahi ve. Mitvakpa aw a solfa zui-a a tawte a pai hi mawk hi ve. Nang aw zui-a i lawmteng taitai ding hi mawk hi na. Amen. Halleluiah. Bang ciang kikhawm lo na hia ci-a tottot ding hi sam lo hi na. Na aw Topan a zak nak leh hih lamah ci-a hong kipai ding hi mawk ahi ve. Koi-ah? Hih lamah. A bek vua, a mit tawh tawh kei ciang. Koi-ah maw? Ei! Cikpi mei kai suak ta. Na kha lo. Ca, pai kei uh. A paipih takteh koi-ah paipih hiam cih leh, Samaria khuapi sungah lutpih. Lutpih suakin khuapi sungah a va lut tak ciangin ah, Israel kumpipa in ah a namsau hong dokin, ka pa, ka pa, ci ve, Elisa pen. Ka that pah dia, galte nang hong man nai leh that pah ni maw, a cih leh, na khut tawh na mat loh gal na that zenzen kei ding hi. Topa in i khut sungah hong piakte ahih manin, thah cih thadah amaute adingin pawi lianpi khat bawlsak inla, an a dilpi ding un ne phiphet ding uh a, an a nek khit takteh a mit uh a kihon nadingin thu kong ngen ding a, tuate a gam vuah i ciahsak ding hi, ci mawk ahi ve. Paunak a lian 16 a neu 7 hong tangtung ta hi ve maw? Sathau nilhpa kammal pen, Topa deih banga gamtatna pen galte nangawn lawma kaihzawhna hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Galte adinga kem lianpi khat bawlsak uh in ah, an vak uh in, tua lai-ah Elisa in ah a mit uh honsak o, thu hong ngen. Thu a nget khit takteh a galte khempeuh a gamvuah ciangin ah Israel mite sim dingin a kuan nawn kei uh hi. Tua Lai Siangtho khawl ei guai. Tunin galte hong kuan nawn lohna dingin pen kha mitvakna, Topa sathau nilhna hih thubulphuhna hi mawk hi. Sathau nilhna ngahte pen gal om lo cih tang thei lo in ah galte tungah gualzawhna la theite hi bek hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni le guai. Halleluiah. Tua ahih manin tunin i Lai Siangtho simna ah, na semin van gim, puah gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Tawlramna kong pia ding hi. Ka hakkol puak nop a, ka van zong a zang hi. Note kong suah ding van pen a zang mahmah, a nuam mahmah tawlramna ka hong pia hi. A tawlram huai a zang mahmah hong pia i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua pen bang pana hong paikhia hiam cih leh, thukham zuite vantung gam a tun nading uh a pen hanciam lua uh in ah, Pasian tungah a gamtatna uh siang nuam lua ahih cianga lam a pai uh takteh zung lina ciang en a, a hici pai uh hi in ah. Bang hanga hici pai hiam cih leh a si tai dinga a pai hi lo in ah, hici pai kei hen la hi leh miksi khawng hici pai leh si kha leh Pasian in ganhing thak lup hong ci ding ahih cianga cin, miksi ganhing a thah lup khak loh nading uh a tua en kawma hici pai uh ahi ve. A om lian leh ei ci a kan uh ahi ve. Ei pawl tawh kikhai ngel. Ei khuadak dak a mi phukha zawzen te hi ve ang in ah. Khuatha buang ve ci a, khuatha lo zaw a cih dan. Lawmten miksi that ngam lo, ei pawl a kua ciang tawh la zun a pek pawl hi ve hang in ah. Nuamsa mahmah cih ciat ka ve tua pen. A phul laitaka li khawng kithutuak dingin ki-en seh lo dingin pek suk ding. Nuam mahmah le lai ve. Tui a dawn ding uh cianga, tui sungah mittang tawh a kimu zo lo lungno om ahih cianga, man blue bek tawh kimu zo. Tua teng hici dawn lup kha le Pasian in ganhing ne lum hong ci ding ci a, tate cin puan tawh khai uh ahi ve. Cian mah zi pai a a khai uh hi lo. A hoih, gamtat hoih nuam lua a khai uh ahi ve. Tua ganhing ne kha lo ding cia. Tua bang dana hoih mahmah hanciam. Kal khata nih vei an tang hi lian. Ei, so, kal khata nih vei an tang, ei ni khata li vei bang a duhte hi na. A ni tan hanga zong pongmoh lutang cia khong i vat khit cia pai i mel zong thei. Kisuang dah ua. Ka khulsei bawlna ua ka lawm lawhcing thei lo ka hih ciang ua ni thum an tang ding bailo khat suai. Ka vek ua an kam lim luat laitak hi zaw lai ahih cianga tang ngenga kei bai het lo. Ni thum hin mit bang zeu kei. Tai dandan kei, ka lawmte khat in ah, mun khat a va pai pak dih ning, ci. Lo an tan sung vak kei ding hoih dih vawk ka ci leh, zekai kei ning minute 10 bek ci. Va pai. Hong tun takte a mit hong na vak kei e. Thei kai ve. Nang pa, nang pa. A dang gen lo, nang pa. Ka ci leh, sik keu thum bek hi. Ci. A thu kigen lo, sik keu thum bek hi. Sik keu thum pen ka kan khat leh, si uai cianga i an thukna sik keu kul gol biambuam te tawh. Tonzang ah khulsei ka bawl lai ua zong, i thaulan zite khan lai ahih cianga, ni thum sung hong khawlsak uh, hong bawlsak lo uh. Thu ngen, ni thum sung mah an tang leuleu. Tua leh, kei zong ka lupna khan, ka lupna gei-a sabuai tunga nahtang banpi, ei lama banpi gol venvante, gap sawm khawng khat hong kikoihsak inntekten, siapa nek ding a ci dan uh hin. Antang bailo kisuai ka hih ciang ua, antang ding ahih cianga ne ngam lo sang, duh mahmah taleng en hiauhiau in ne lo. Ka lawmte khat leuleu va ciah in ah, hong tunte a mit tung tang kei leuleu in, na dan om kei bo lo nangte. Ka cih leh ka tunte tua gap sawm teng na bei. Sia Zingte zong tang lai vet dia ci kei maw. Tha ngak. I lawmta bel tua hi lo, a taktak tawh kal khata nih vei an tang, 10 a mana khia. Ei pawl a kikhiate leitawi. Hong kisik le pawl taisan. Tua bang dana amau gamtatna hoih taka a kidawm sensente uh hi na. Nakpi taka kidawm luai cianga vantung gam tua tawh tun sawm ai cia Topa Jesu in ah van dana muhsak ai ve tua pen. Gim lua uh sa, tung zo lo ding, pua zo kei uh teh, tung zo vet kei uh teh. Tua dan a ci vet na hi uh leh lah, Tua banga gamtat ngap vet na hi uh leh, kei gamtat na cih pen mi that ken hi kei in, a muhdah le a thatte pawl hi. Na puan sung silh hong kinget leh a tung silh tawh pia ding. Galkapten pawta tai khat hong taih leh, hong suaih leh, a tunte ciah pah vingveng ding lo, a val tai khat zui ding cihte pawl hi. Na pang khat lang khat hong kibet leh suang tawm dingin deng ding hi lo, a lang khat zong dawn ding. Ei hong kibeng lo zong tanai tuak bang kei. Numeite bang heh bang lak leh uino si khak bang kei a. Tua cianga tua dan hi na ngap uh leh ci, ai cianga gim cih taka gim dana mu ina lah gamta zo tuan lo ai cianga van gik pua gimte aw a cih tua hi hi. Tua ai cianga Johan a lian 1 a neu 29, Johan in Topa Jesu hong pai a muh takteh, hih a lai-ah Pasian Tapa Jesu hong pai ei ci lo hi. Tua bek ci lo. Leitung mi khempeuh a mawhna a pua cin, hih lai-ah van i puak pek, ai ci puak kei kai dana, tua mawhna van, i mawhna van khempeuh Johan in ama i mit tawh mu ai ve, kha mit tawh mu ai ve. Leitung mi khempeuh a mawhna a pua cin a pua kei kai a, Pasian Tapa Jesu bek a mu loin a mawhna a pua mu. Tua ai cianga vantung gam tun nadinga tua pen gim lua mahmah uh teh, kuaman pua zo kei uh teh. Tua na hoih sawmna teng khempeuh la hoih zo tuan lo na hih manun ah kei hong kisuan un. Ken hong puaksak ning. Halleluiah. Ken na mawhna man teng khempeuh le na zuih zawh loh van teng khempeuh ken hong puaksak ning in ah, kei a kisuan un cin i hakkol a kilai ai ve. Na ngawng bel awng tuan lo. Nang a khe zong na ngawng a hakkol khat om in, tua pen a zang upna hehpihna hong suan i Topa Pasian hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah sathau nilhna a ngah, anointing a ngah Topa ompihnate pen khatna, nihna, thumna, lina, ngana, gukna, tuni siapa a saksai ning in hiah kapsak ning ka cih leh na at man keng in ah, khatna zana ka gen hi pah hi. Pasian sathau nilhna a ngah cih pen lungsim vanzangte a ngah hi-in ah, a zang, a siam sangin ah a nel lam sangah Topa in hong ompih zaw hi. Amen. Hihna siam kei sangah hih peuhpeuh piang kei hing cihna hi zaw hi. Aaron ciangkhut a keu pen zan khat thu in Topa in hingsak, selsak hi. A hing nuntakna ahi dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna, na khempeuh a hoih lama mu thei. Na khempeuh a hoih lama mu thei i cih takteh, mi khat zu a nek leh a zu nekna pen hoih hi ci-a muh ding hi lo-in ah, a nek lohna lam, a hoihna lam etsak dingin, a nekna lam en lo dingin, a hoihna lam en ding cihna hi. Sia Lal bang mi khat tawh kilai kei a takteh, tua a kilaina pen a hoih a muhsak ding hi lo-in ah, a tua cih sam hangin antan thungen khong pai a Lai Siangtho sim mahmah kei vaw, a hehpakna khat om zal hi ding vaw ci-a a hoih lam en teitei ding, gentehna. Tua hileh i tawldam hi. Halleluiah. Bethsaida khua mittawpa Marku a lian 8 i et takteh, khuanawl ah Topa Jesu in kai hi. A mit lawnsak hi. Khua na mu hia? Mu mah ing. Bangci mu na hiam? Mi singkung lampai tawh kibang hi ci mawk. Mi, mi hi, mi sing hi lo hi. Ai na, ai a man bangci, mi singin mu ing ci mawk ai. Topa Jesu in ah lawng lai ni ei lawm ci-in a mit a lawn kiksak takteh, mi, mi in ka mu thei ta hi. Tua dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Johan a lian 9:39, mittaw taktakte khua a musak ding leh taw napi-a a mu thei a kineihte a tawsak beh dingah hong pai hi. Tua Lai Siangtho i sim zalzal hang khauh ngel ahi. Ka mittaw ei na cih leh bel Topa in vaihawm haksa lo hi. A vaksak dingin kei kong pai hi ci. Ai-a, taw gige napi-a a mu na kineih leh bel a tawsak dingah hong pai hi. Tua a tawsa khat tawsak lai leh nak mial ve. Ka mittaw ei Topa, tua bel aman vaisa lo, tua bel a vaksak ding. Kei piangthak nai keng ei, kei mawh nei hi ngei, kei a gina lo hi ngei i cih leh Topa in tuate haksa sa lo, a vaksak dingin ah kei kong pai hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Ai hanga ahi lopi khat ahi dana i om leh pen kinel thei ngei lo ding. Tua pen ahi dana om sang, ahi lote ahi lo banga hai veve pen hai ing i cih vet leh kipil baih in, hai veve a pil ut pen davala hai lai ai ve. Kei bang Mangpau thei lo ka hih cianga a hai dana zong a hai takpi zong hi pah in, a kihaisak zong hi lo in a kihai hi na, ka hai dandana ka om leh nawh vai veng mahmah ve lawmte ni khutang ka ang kai lengleng in hong guang kawikawi lel in a lem zong a thei dan in om leng. Ding khiukheu, hawm khiukheu. Pongsim ciatca zen in hai he mam ci. Mel lo um huai sim ciatca zen. Na khai lua ci. Tuate kinel thei lo. Hai na. Tua ciangin Topa aw, kei nel thei kei ngei, kei keu i ngei, i cih ziau nak leh nel baih ding, hing zaw ding. Tua dan Topan deih zaw ahi ve. Tuaten pen, nate pen a hoih lama mu thei zaw ahi ve. Singa mu nawn lo inah, mi mi a mu thei. Mi mi a i muh theih leh a kithalawh hin ei zong mi mi a mu inah, mi a i muh kei leh ei zong a huan zi cho dan a hong kimu tuan het lo gige a leitung vai in zong maw. Ka khua khat vei kikhawm ding a, kikhawm ding bek zong hi lo, hun zang ding hi na, kei zong deihtak a sigal ding mah bang pikpek zian. Ka sam bang zol lua kisa tangteuh bang piupeu zian inah, thokang bang a tuk nak le kitawtah lian hi zian ah. Ka lawng pen bang kitaih lua kitung thei hi zian. Pai zetzet. Ka lawng pen kitaih lua ih ciangah hih ci pai leng ton ding ahih ciangah sitai nuam ka cia tang pai. Nungakte zong nen le cin deihtak hong kithawi vang lak le bai zen ai. Hon khe nuam taktak hi. Cik. A khe nai maw le ci leng pe amau nak tho luai zen a. Nak gim luai. Tua ahih ciangah ka pai phei cahcah leh ka khua vua a hai pian khat cil tui kai kei khat tawh kituak. Kei zong nang pa phe ka cih leh aman zong nang phe hong ci mawk. Ka heh suak kei. Ka heh a suak hangah kei a khial kai ve. Aman kei muh tanang mu na hi. Ka kithawi zelzel hangah ken phe ka ci mah zong phe hong ci ziau mawk na. Khua khat tek a kinei lingleng hi na. Mi hoih taka na welcome nak le na khaici tuh at ding nai ve. Amen. Tua ahih ciangah na khempeuh a hoih lama mu thei ding. Tua pen na tawldam ding a diakin ah a tamzaw khangnote nah tunin na hun maban limci nei lai na hi un lah negative lam peuhmah a sia lam peuhmah en ngei se lo ding. Mi khawng a hoih lohna lam khawng en a, a gemgem lam pa se lo ding. Nang a hoihna lam en lecin Topan nang na muhna zui-a thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah tawlramna i cih ciangin ah muhna tawlramna, zakna tawlramna, lungsim tawlramna a vekah Topan hih pen nelna na hi mawk ai ve. Lina ah, thumna ah, mi tawh kipawl thei hi ei guai, hih a nel Topa sathau nilhte pen. Zana ka gen mah banga Elijah te, Elisha te banga misi va kai latlat ding cih zong hi khin sam kei in, i kaih ang thawh ta peuh le la hoih ven cin. Ahi hang Pasian sathau nilhna ngah a nel ngahte pen mi tawh kipawl thei. A gei vua om o, i tawlram ngiat hi ei. Pasian mi taktak i cihte pen za hi lo hi. Na gei-ah Pasian mi zat taktak na hih leh, na gei-ah zukham khat nangawn in nuam a hong sak a, a tut hithiat ciang a a om theih teh nang nelna a ngah hi mawk nai ve. Leitung ulian dan khat a om ding hi lo. Bawk thum bawk li dan a, dahsah kah mu dan khawng a om kheukhau ding hi lo in, vuanzi dan, MP dan a om kheukhau dan hi lo in ah, a niam pen bangah i om tak ciangah i kim i pam ah ten sing bang hi leh i nuai-ah mi a khawl ling leng na hi in. Aina, tua hi kei leh ling kinei in lawmte in hong lau ai ve. Thungen phoihte khawng, innvak thungen paipaite khawng na inn hong lau pian nak leh na kingaihsut mahmah kul. Hih Pa Thangte inn bel pai dah mai ni, pa, pai mai ni cia. Hong kipelhpelh pian le bel keu lo ta na nuntakna uh tua inn a lauhuai hi ta. Tua kisam ai ve. Tua hi ciangah ute naute, mi tawh kilem thei. Topa Jesu in hong ci ve, Mate lian 5:13 ah, ia, note pen ci tawh na kibang uh hi ci ve. Na tampi tak kihel khawm thei lo napi in ci in ah kihelpih theih loh nei lo ai ve. Aina, pateh le aisa khawng kituak lo, na meh a kigawm thei lo leitungah tampi tak om ai ve. Gawmkhial lete zong a kinekhial ding tampi tak. Ahi hang ci pen na tampi tak tawh kihel thei, kipawlpih theih loh nei lo ahih ciangah ei bel tunin Pasian ompihna taktak na hih leh bel mi tawh a kipawl thei ding hi mawk heng i guai. Nang tawh hong kilem lo a om leh bel tat nai khang in ah, ahi hang nang mi tawh kilem ding. Ka khua uah sia, hi kei, Pa Kham, Gin Khan Kham, Teek Luite, mission a hong om lai-a, A hun zat ka mangngilh thei lo khat pen, kei tawh hong kilem lo na om uh le bel tat nai keng in ah, kei bel no tawh kilem ing hong ci ci ciat in. Hi gige ai. Nang tawh hong kilem lo bel tua bel en tat nai khang in ah ei amau tawh kilem sawm ding. Tua ding ah Topan thupha pia ta hen. I siate in hong hilh cian mah banga singlamteh a tung lam pen Pasian le ei i kizopna hi in, vantung gam i tun nading hi in, a phei lam pen ei pawlpi le pawlpi, numei makai le khangno makai, siate le upate, kei, eite, nu le pate, tate, a phei lam pen mihing le mihing kizopna hi in, ei a tung lam bek hat in a phei lam zom lo i cianga tua i kha sial zel lai ve. Tapa taimang a mawhna kisik dan man mahmah ve. Pasian aw, Pa aw, nang tung le Pasian tungah ka khial hi, nih ai ve. Ei bel Pasian tungah bel khial kha mah ning e, nang tungah bel khe ci keng cih bang om thei lo ai tawh pen. Pasian a tuam hi, kei le Pasian kikal siang to le nang a bel ka tu khang ka ta khang a cih bang om thei lo ai ve. Tua zong maisak zawh lo khawng i neih le zong kilam thei lo ai ve. Ai na, tapa taimang pen, Pa aw, na nasem khat bangin hong zang lel in aw, kei na neihsa teng a va pei ngam cih cianga a lam dan zong tuate kilam thei zong, khuang tuma kilam zong ci ngei mai. Ai anga kisik lopi khat i lam ding hanga zong a music a hawt hanga lem lua ve. Halleluiah. Hong suk le supah ding. Halleluiah. Mangngilh baih dek suai lo ve. Topan minthanna tang hen cih bang om thei lo ai ve. Tua nel thei lo. Tua cianga mi le mi i kizopna a man cianga i kha hong nel, i kha nel ai cianga i lungsim hong nel, i lungsim nuam tai cianga i pumpi hong dam, i pumpi dam ai cianga i ma hong pai, a kipeh toto hi ven. Halleluiah. Khat vei khut betna tawh kipsak ziahziah leuleu ni le guai. I thubulphuaite gen theih tana a gen hiang ei, Pasian kammal tungtawnina. Nambat ngana ah a nasepna peuhpeuh nuamsa in ah tawlram takin gualzo. Hih zong ka thangah mahmah ing. I nasepna peuhpeuh pen nuamsa ngiat ding hi mawk ai ve. Tua pen nang nop na sakna penpen mah Topan hong sathau nilhna hi pah ai ve. Zong a nuam het lo ding veve khat zong la hi, la man mahmah. Sia Mung Tawng Galilee a crusade bawl a hong pai lai-a Pasian nasemte, pastorte, evangelistte, numei makai, khangno makaite, na nasep uh, na Pasian nasepna uh nuam na sa uh hia? Ken nuamsa mahmah ing ei, nuam na sak kei uh le khawl vo, ci maw. Hi mah ai ve, a na tang lopi mawk hi maw. Ko kiangah pawlkhat khatte bang pen, upa bang bel ka ut het lo hi na, hong koih teitei uh hi na, ci na. Thum vei vilvel ka nial hi na, ci na. Tua zata ut lo khawngte hong sep loh ziau ding hi le lai. Gimhuai lua. Tua hi ciangah Pasian sathau nilh i cihte pen, a nel i cihte pen i nasepna ngiat, khangno makai le nuamsa ding, worship makai le nuamsa ding. Tutphah gual a hong kikoih le tua nuamsa ngiat ding. Amen. Tua hi ciangah i Pasian nasepna sungah a panmun lian zaw deuhte zong thupha a ngah cih bang zong hi tuan khol kei. Kei ka kithuahpih teng khempeuh kei sangah sang zaw vive tung khin. Sia Sum Do USA, tua ka naseppih ka tupa Kham Suan Zamte khawng USA, hia Brisbane a om Thawng Suan Mungte khawng, amau Mungte khawng hih gamdang hong tung ta. Ka kithuah lai uh a amau pawl pen khuangtum ciang mah hi. In a thugen kei a, a khawng siling thei cih zong hi khol kei uh. Mahte lian nga lian guk zong a tam theih lua hi khol kei. Ai hang a nasepna uh a nuamsa in Topa ompihna ngah le luai ciangah tua tawh kei tun a genpa ngen nung a om lai-in amau hih ciang hong tung hi le lai ve. Pasian nasepna a neu a lian cih om lo. Nang na hihna peuhpeuh ah na tavuan na zawh ding hi le lai ve. Halleluiah. Hua lai-a dailen buka tui buak panmun hong kipiak le zong nang tua nuamsa ngiat in na buakbuak le te Topan a dang hong pia ding hi le hi ve. Halleluiah. A ko hi a mailamah a hilhhilhte khawng etcikna kingah in zong genkhial le hang zong a hoih lo hin zong dan zong kithuak thei zaw in ah, hih lamah te pawl pen lemzaw na hi ve vua. Khut lam vo kong cia kong sawlsawl teng uh a lam tengin thupha ngah zaw in ko a sawlte kingah lo thei zaw hi ve. Tuni gamah ka sawl tam mahmah in lawmte hau kei uh kia sawl pai khawng dingding lai ka cia. Pulpit tung pana hong kisawlsawl na khut uh lam un thu ngen un hong kicicite, hih lam pana ana dana hong kigen danin tha la ken la kei a ding hin cin nang ngen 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 lete hong hilhte sang nang ngah zaw ding. Tua cia Paul in bang ci, kote hangin note na hau hi cin. A Paul i sum sipawnsa hawm la Lai Siangtho sungah pek khat zong om lo ai ve. Ai hangah ko hangin na hau hi a cih takte a genpa cih bangah amau a mite na kisinin hau takpi uh ai ciangah Paul in ko hangin hau te na ci ngam ai ve. Halleluiah. Topa ompihna i cih pen a dang hi lo hi. A nel i cih pen i bangbang na nasepna kuang sawp hai sawp ai zong ei hihna pi khat nuamsa lo a i tai kawikawi le zong kikeu in a tawpna takte bangmah na hi tuan lo ai ve. Na nasepna zong, i Pasian nasepna zongin, i leitung nasepna zong pen nuamsa ngiat ding. Tawldam taka gualzo ding. Khutbetna tawh kipsak ziazia vua le guai. Halleluiah, halleluiah. A tawpna penah kiniamkhiat ding. Kiniamkhiat hi, hi zaw hi ding hi kei a kiniamkhiatte. Hih pen nelna lianlak paka a khauh penpen hi, hih pen. Paunak 29 a neu 13. A kiphasakte khiatsukna ngah dinga, a kiniamkhiatte in pahtawina ngah ding hi ci. Tua zong a khiatna om tuan kei a tua dan zong hi pah zia ve. Paunak 22 a neu 4. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thamanin hauhna, minthanna, khansauna ahi hi. Kiniamkhiat pen met mahmah hi ve. En i kiniamkhiat cianga a niam suak ding kisakhai cianga i thang a pa hinah niam ziau leng sang ding a Lai Siangtho in na ci ahih cianga. Amen. Tua ciang mualtung thuhilhna Topa Jesu sermon masa penpen Mate lian 5 hinah a lian 1, a neu 1, 2, 3 khawng hong tun takte khat bang hong ci pah hia, lungsim niamkhiatte in thupha ngah ding hi, pan hong pan mawk ai ve. Lungsim niamkhiatte in thupha ngah ding hi. Amen. Lungsim niamkhiat le pumpi niamkhiat kibang lo. Khedap khawng bulh lo a i ci kun khuankhuante khawng bel min hi danin a kiniamkhiat hong sa ding ci a kiliansak lote na hi zaw inah. Khedap khawng bulh suah dih laizang kei a hoih theithei bulh ding hinah. I khe tak lo dih. Kun khuankhuante khawng lungsim niamkhiat hi lo, pumpi niamkhiat hinah. A tang khesuk ding hi mawk ai. Amen. Tua lungsim niamkhiat i cih pen koi dan hiam cihleh, hong kici bangbang a i hihna letkhan theihna ahi mai dia. Gentehna nah ken hiah Sia Salom Khai bang pen kikhop thadah pa ka vat cih leh, nang zong kithei ve hong ci dingin hong leh tuan leh lungsim niamkhiat lo inah, aw tuni Sia Thawn in kikhop thadah pa hong ci ahih takteh kei kikhop hahkat ka kisak hang min thadah hong sa lai hi, ka hanciam ding hi. Na ci lian leu leh lungsim niamkhiat ai ve. Hih lai-a nungakte bang khuavalnu khawng hong kicih leh dihzen laitang he ci selsal lo dinah. Message khawngah nang zong kithei e dade ci lo dinah. Aw khuaval hong kisa hi, ka kidop kul ei ci leh teh lungsim niamkhiat ai ve. Leh tuansak lo ding. Ei bel i thangah na ding lamtangte pawl bek hong kigen leh halleluiah. Kiphuah phat zek zong kul hi ci leng le, ci mawk ci. Ei lampang Lai Siangtho zong i sim cianga a hoih teng bek a tawk it i ve. Kei zong tua bangmah hi mah kai ve. I thangah teng bek mah en leu cin kiang ka thangah teng a tawk ka git hi na. Hauh theih nading bekbek teng ka git hi na. Jobah sunga bang peuhmah na se hoih sa ngel lo maw no? Kong sim dia. Hong zui vo. Na zawn mahmah khit hangin a tawpna ah na hau kik ding hi. Hauhna pai cianga halleluiah. Na ciamteh vo, hauhna Lai Siangtho Jobah lian 8 a neu 7. Na zawn mahmah khit hangin ci vo. Na hau kik ding hi. 2020 a Topa hong piak kammal. Siapa en hoih ting sang hoih sa zaw ing. Hauhna pa hi ven. Ahi hanga Ezekiel 36 hong tung to ta. Na suang lungtang uh a cih takteh Topan ka lungtang hoih sa lo a hing simsak kha hi, ka kipuahphat kul ei, sak lua hi ngei na ci lehteh lungsim niamkhiat ai ve. Nang na suang lungtang uh a cih takteh hi bel upa pa ding hoih sa nge ding e. Hong kikhop le teci panna ngen ding ci lo a. Tutung i teci, tuhunte i teci pannate zong pen hong kamnop man khong uh a teci pang thei mawk uh ai ve. Kawlpi a bang siapan teci panna a om leh cia khutbetna tawh a muahsak leng ding lo. A nunggual phat a naupang khat hong ding, sia teci pang nung kikham thei lo ci pang mawk. Teci pang tattat a om na. Lawmte a huam thunget khawng tong vat thei lai ai ve. A huam thunget salmon. Dimzanga ka pu, tu nong nusia khen tan ka pu Mung bangin ah upa tengah bek ua piangthak sa lo ahih ciangah a huam thunget hong nei. Tua ni bel ka dimna kuat ka ci ding kei ve. Thu ngen pulpit bang len sim ngem ngam zen. Topa Pasian aw, upa sagih ka nei uh khat zong piangthak het lo ahih manin ci pah maw. Dimna kuat. A den lamte bang sau la cia, Topa a gentehna in ci. A vat nuam lua hi ta. Hun kipia lo a cia huam thunget tawh vat hi ta. Ei bel a hoih tata teng pen halleluiah. A hoih pha lo teng bel upa pa ding ci mawk in. Tua hangah ei pen hong heuh thei lo. Lai Siangtho i study ciangah zong i pawlpi sung teng tuatua ta i study le i hilh ding om lo ai. Upa pa tung lungkim lo ai ciangin khol dih uh, upa pa ding. Ko bang ka khangno makaipa uh study ai ciangah kha upa pa ding cin a lungkim lo ciang ka upate uh pen zi nih nei khat om lenglang ai ciang tua vik nuam ai ciangah. Pawlpi upa dingte pen zi khat bek a neite hi ding hi. Hong kikhawm le hih kilawn pah le uh e ci. Siapa ding. Tuucing gina loin ngia khawng a muh ciangin a taisan hi, a gamdang pai nop tawh hoih nge le ci. Hun zang dingah a din to le a kam nop gel kikhawm lo. A gen ding bei. Lai Siangtho zong pen i mivik nading khawngah i simsim le kinel khol lo hi. I mikap nading khawngah simsim in thaltang dana i neih leh le kinel vet lo. Laibu hi ziau lel. Hih Lai Siangtho le nang kiheuh ding. A Lai Siangtho in nang hong heuh tak ciangah nang nel ding. Nel ta na hih ciangah hun na zah takte a Lai Siangtho ahi kei zong na gen peuhpeuh hong hing lel ve e. Min zak nopsa ding. Keupih in na gen le min bang ci ding. Ka tawp nading penpen in ah na cih mah tha ngah pen ding. Tua hi ciangah, tuni in ah, lungsim niamkhiat i cih takte, na suang lungtang uh a cih takte, ka lungtang Topa'n hong hoihsak, hoihsa lo a, hih hong simsak kha hi, kiniamkhiat suk pah ding. Halleluiah! Tua hi ciangah, hih kiniamkhiatna tungtawn in ah, Topa'n na nelna pen hong khangsak ding a, na maban hong limci ding hi, tua ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni le guai. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa'n i van gik khempeuh hong puaksak khin ta hi. Hong puaksak pa'n hong puaksak in a zang hong suan khin ta hi takte, ei le ei a gik kisuan nawn lo ding. Late 37 tang 1na bang ci ta, migilote hangin nangmah kilungsosak kei in, a man loin a gamta mite et dingin ngaihsun kha kei in. Tua hi ciangah i lungsim pen ei dah le ei man i kep dinga Lai Siangtho in gen ahi ve. Pasian hong kepsak ding ci lo, eima kep dinga Lai Siangtho in hong gen ahih ciangah tuni in ah na lungsim na tawldamsak dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Mi khawng in zong hong langpang lo hi ci ziau lel ding. Nang hong kigen sese dingah zong ngaihsun se lo ding. Kuan man kei hong langpang lo hi, kuan man hong kei hong gen se lo hi ci ziau lete na tawldam ziau ahi ve. Halleluiah. Topa sungah nang om hi ciah lelin kei kuan man hong gen sese lo. La zong na sak takte hong kilangpang ding la khawng zong sasa se lo ding. Hong kilangpang ding la khawng i saksak ciangah Topa hong hon hi i cihte sam hangah i galte khawng i mitkha mawm in ah i lungsim siang tuan lo ahi ve. I Topa hong itna lian in a lawm lo, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in cih khawng, tua sisan ahi ka bangkimna khawngte i lungsim siang mahmah lel ahi ve. Hong kilangpan hong kisuk hangin Topa'n hong it hi i cihte sam hang a Topa'n hong itna bel man mahmah napi in hong kilangpan hang i cih khat om ahi ve. Gal khat nei ta kei lehang Topa it ding hi lel hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangah na lungsim hong suaktasak ding late zong sa lel ding. Khut lamto sin uh guai. Kei pen kuan man hong langpang lo hi na kam tawh ci ziau o. Kei pen kuan man hong gensia lo hi. Pasian in kei hong it hi. Pasian in kei hong ompih hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Khat mangngilh ing. Sathau nilhna ngahte pen mailam ding thu thei khol nuam se lo. Mailam ding thu khawng i theih nopnop kei pen a taktak ci leng na sungah khamuanna om lo, lau pian, kisuang pian cihna lel hi. Khut lamet kul lo, kamsangte sap kul lo, Topan kei hong ompih a, Topan kei hong it a, kei a ding a sia gel ngei lo hi cih na sungah om nak leh, halleluiah. Mailam ding thu Theikhol nop kul lo, khut la bet kul lo, kamsang thusuak zong kul lo, Topa in nang hong it hi. Roma lian 8, 28 ah, Topa in ci le, kei a dingin a sia geel ngei lo hi. A hoih lamin hong geelsak hi. A it a tate a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci ven. Jeremiah 29 a neu 11 ah, note a dingin na mailam uh ah na siat nading uh lo, na phattuam nading uh geelna ka nei hi. Khut la to vo. Topa in kei a dingin a sia geel ngei lo hi. Thum vei. Topa in kei a dingin a sia geel ngei lo hi. Topa in kei a dingin a sia geel ngei lo hi. Man lo va khut betna pe ziahziah guai. Tua hileh lungsim tawlramna kingah hi. Halleluiah. Paikhiatna lian 14 ci vo. A neu 14. Topa in note tangin hong dosak ding ahih manin note ahih leh na om hithiat ding uh ahi hi. Topa sungah om hithiat ding, Topa na dodo ding hi lel hi. Tua leh na tawlram hi. Topa in tua tawlramna kong pia nuam hi a ci hi. Halleluiah. Hong pia pan, hong pia ta in a nang na san le na zat ding kisam hi. Tua ciangah Late 46 tang 10na, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Pasian hihna thei ziau lecin la zong Topa hoihna, Topa hong itna, Topa hong ngaihna late bek sasa ding. Hong kimuhdah mahmah hang Jesu in hong it hi i cih sam hang, a Jesu hong itna a man hang, mi khat in hong muhdah manin Jesu hong itna gen pen zaza man lo hi. Kua'n man nang hong muhdah mahmah ta kei leh Jesu nang a hong it hi lel hi. Halleluiah. Na nu le na pa nangawn in hong it nawn lo hangin Jesu in hong it hi cih khawng zong pen zaza man taktak lo hi. Nu le pa khat langkhat ah om hi. I nu le i pa in hong it nawn lo hi ta leh, hong it hi ta leh, Pasian in zaza ei hong it den hi lel hi. Langkhat koih kul lo hi. Halleluiah. Tua hi ve. Ken hih tengah hun hong zang ding in ah, i siapate nupa in hong it nawn lo hangin Jesu in hong it hi hong ci phei leng, a Jesu hong itna man hang hih thu man lo ahi ve. Aina, ute naute, mi in hong it nawn lo ahih teh Jesu in hong it hi cih zong kul tuan kei. Mi hong it hi, Jesu in zong hong it hi. Tua lungsim nei in na tawlram ni hi. Halleluiah. Pasian in nang a ding a sia geel ngei lo hi. Kua'n man kei hong langpang lo hi. Kuaman kei zong gensia lo hi ci lel in. Tawlramna tua hi mawk hi. Kei bang tu kum 2020 Topa in tua na thubulphuh tawh kituak lo a, hiah pastor tawh zong kiho in, ko a hih anointing hi ei hong ci takteh, aw, hoih pai ci-in ka lungsimah kei Melbourne pana hih ka lungsim hong zangto peuhmah hi ve. Tua ciang tu kum ka tawlram ngiat ahi ve. Ka sintunna peuhpeuh ah zong ka tawlram, inntekte in hong koici muh tam ci khawngah i gimgim khawng zong ei kisuang hi zaw in ah, hong it uh hi, inntekte in hong it mahmah hi ci ziau leng i tawlram zong hong ki-it hi pah ziau lel ahi ve. Halleluiah. A negative lam, a sia lam i ngaihsutsut leh na khempeuh i sungah hing zo nawn lo in ah kigim ahi ve. Tua ciang tuni-in nang Pasian in hong it hi cih na tel bang, mi in zong hong it lel, kei kua'n man hong gen siasia lo hi, kua'n man hong langpang sia lo hi, ka maban ding Topa in a hoih lamin hong gelsak hi cihte pen sathau nilhte om phiuphiau na hi ei. Peter zu bang thongki ah vantungmi in honkhia nuam kei. Lawmpa na ihmu, a khut le khe kol kibawl a thong sungah om. Sathau nilhna ngah lua kisa, a honkhia nuam vantungmite in a liangko a lokin phong zazen, phawk lo. Kei Lai Siangtho basa, na mawh cia a cih leh vantungmite na hi hi zen a. Thong sung nangawn a khamuang takah om hithiat lel hi mawk ahi ve. Ei a dia Topa in a sia gel ngei lo ahih manin ah tuni-in a hoih vive hong gelsak Topa hi ci ziau leng i khamuang hi ci. Tuni-in tawlramna, kha mitvakpa gualzawhna, gal tampi takte laka gualzawhna, galte mai-a gualzawhna, pawl zong muh theihna tawh gualzawhna ahi hi. Elis a nasempa bel gal bek mu ahih cianga gim den. Pawl mu thei lo, gal bek mu den. Tua ahih cianga tuni-in ei bel pawl a mu thei. Hong kilangpan manin Jesu belh ding hi tuan lo a, hong kilangpang mahmah ta kei leh zong Jesu i belh ding hi lel ahih manin. Halleluiah. Hong kiniamkhiatkhiat ta leh Topa bel peuh leh teng kua'n man hong niamkhiat zo lo ding hi. Man mah, phamawh kei, tua kul kei, langkhat kul se kei. Topa a bel ziau ding Topa in thupha pia ta hen. Gal nei se khang ci ziau lel in. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah sin uh le guai. Halleluiah.